Mwatambulwa kumusanza kwesu waloko twakabweza lwendo mukabukuka ayumama lweza akakalo kabukuka kalembwa aba Felix Emunyanga muzo ukasuno twazumanana a Cibalo 2 munsondo kumazuba nacheta abenzi nyina aba bobilo bakalupa mauluku ya kuchikolo meboni ndakachara munsi ndakatalika kulibeteka ndemwine mumoyo ino kuti ndalemba lugwalo kumunzi popatika sandude ndilili alimwe bakusandula antera muchindi chakuti bakachitenche tibaambire varo bakabuke kulemba lugwalo lwakubuya mibuyo alimwe aono ingabalangirwa kubuya mibuyo mbuli yakuti nzi mbuli kuti ino chopindani nakukwata munthu ngoyo ulamani hamwe akaubola ninzi antera bakatalike kuyeya kuti antera ndakamumiha abobo ndipapaliha kusisadda kuti likaliponye ndamukwata kale abaro bahali bamusimbi bayakuyenda kuhiba mwana abo nchabalikira kukwatwa kachirisi chikolo abobo awa kulemba lugwalo tachigwashika pati pe kambo lugwalo lwakusiko kuya taruni kuya kuhiri mibuyo awa nkokuti ndelede kunkhabiya kumunzi kuya kukanana mulomo mpande abahali bangulunywa menda njemizezo yakandihoma nina mumutwe eyo pamunya ndakayeya kuti chilainda kugwaya kunkha kumunzi pamunya awo ndakalemba lugwalo luya kumusimbi wangu nacheta kuti ndimuhibye kuti sondo ibola atakaboli kung'anda nkambo ndilangirwa kuya kumunzi ndakapandulula mulugwalo nchondiunkhira kumunzi nobwakacha mumusumbuluko ndakaunkha kumilimo okuya ndakakubambira papatipati kuti ndakali kuyanda mwezi onse wakupumuna vakasoka vakaka ndakachita kubambira biyali mwima simpe nchindakali kuyandira mazuba akupumuna kuti pere ndakali kuyanda kuyaka chandanda chakujikira pe nkubona nchoveni bakandizumiha mwezi wonse vantu bayalukwato balalulemeke hakapati kwategwa ndiyakuleka kupereka mumujibelo kutegwa ndisiye ndamaniha mulimo wa nsondo ino nobachilangalanga kuti ino nguni uti chale achipaka chindi chetakabi amulimo choveni ndakakotoka muli bwasanu ndakakotokera limwe mbundakasikira kung'anda ndakatalika kusipingana kulibambira lwendo ndakabambira mbotwa kabambene kukhala kuti kabandilangira ang'anda kaimu makomponi omu ingawajana bakugula mung'anda pakabwenga babantu ndakabasira maki aku mulyango kutegwa kabandiyashira malaiti mung'anda masiku kutegwa bantu kabayire kuti kuli uliko mung'anda mbubona busiku obo ndakakwera chitima kuya kumunzi achalo chakali kwire kube chakali ndibwene kuti ndakalipindide kapati abobo chakasika biya muchindi tiri yakatantha kachichimwe achitishini cha ndola jakatalika kukwemba kanoka indi jakatalika kwenda mulusaka twakasika kalitaninga zwazuba mboli yakapasu daviyo jakanyamuka alimwe ino yawe nkhokwa kali mweto mpewo kakali kambo kambi kapati nunthu akanjira mulusaka jakayindira kuti chitima kachizwide ingambupo echi chindi jakalimbo chipedepiya ingatuchisika buyo akati kalilayi achilanga kujana chigusu yakasandamuka kwakutyoloka masamu akali munsi koko tusubukawo kujana perenjanji takuli kudimana malweza twakajana bana babalombwana barujisi kubamba njanji twakayima awo kuzwa achikasali kusikira achilanga nkumo ashokwe anyina ambwa abede atategwa ingawulaula kakulya yalonzara mwida yakalikwire kuti hazere jakachitika nochakapora chitima chakahira kumusanza tonse notwakali muli chakahiride kunyika twakaya muli nchicho abaro baya bakahiride kumusanza bakaya muli nchitwakazwa pamunya achimwi chakajokera ko chakahiride kumonze twakakusika ube penzi liyakandijisi awo liyakaliliya kujana moto karawa kunditora kumunzi kunjola amasiku nendiseruka muchitima ndakalikwire kuti olu ndwakuona sunu kumonze muhotela ndakaunka ayi mina basi liya kuchihuna kubona kwapola bambi bantu bahiwima abaro mpona mpondakayimwi ndakahipa kuti twakaladirwe lyomwe notwakali kuyoma
wakajanika kuti aba bantu bonse balo bakali kuya kuchihuna mukubacho olwe wakapola motokala wakahikuyima munsi ambo twakahomene muyangu lino bantu pamwami wakabuya mudala wakali kweha motokala toba mwitu yakuchihuna bamwi balachala anjola wakahwira umwi omulindiswe mebo ndiyakunkonkola abobo kakusanguna kunjira baya kuchihuna kuti motokala uhule baya kuchihuna balo kokuti aba baya mufwifwi inga balindira umbi kaimulihi kuti tuyandamali biya benima abobo baya kule mbabati ndipe mali manji mbwagambo obo mudala wala motokala perenda hwalya kundileka biya ino kaiba dala nomwamba bobo mwatiswe botura ujana kuli motokala kaimulange kwasiya ino aro masiku kwatekwata abanwi nyama bati muchindija kuti natwate musangune mutore tuswe notiya mufafwi mwamana nomuya kulonda mbomuya limwi kule tembo babamba mali obo kai ndakatongoka nkambo kwakajanika kuti twakali kuya kuhula notiya kunjola abamwi bakali kuya kukaumba pochikata hamweni mampha kuti antera mbwetinyamukire kutora ndunywe nomuya mufafwi balo baya kuchihuna munsi babone umbi motokala mbuli mbomuhika kabotu kuti ingatabalindiri ndime nkambo kaiba yanda kufambana kusika kumanda balakwera motokala oyo ino moibo kumakosi kutaliboni ndirajoka alimwi okuno ndihigwire kujana chiumputu ono awo muchindija kupamba mali kulaba kwa sowa ndashoma anno mutajisi motokala mulihi omunene mungwimba wa miotokala mbo udula mazuva ano perenga abuzuva bayabuyungiha mulo wa mafuta amiotokala bati ndakabona masimpe muli chakali kwamba bamudala basama akedwe mpamwi matwi manasimahwa nobachihuna basa atunjire mumotokala tubone chibaka chitijale wakamba mudala onse bakali kuya kuchihuna bakanjira nobakamanina kunjira kwakachara chibaka chipatibiya abobo mudala wakambira tuswe tobanjola kunjira alo chibaka chakachara bakali kuya kukaumba mbo bakali babiri biyo bakali atikiha tonse twakera mumotokala twakali kuya kujwe kumunzi ndakakusika agona ncheche ndakajana batata abamama abachihipa batata balaiha achiko muchibalo bana bonse banini bakaonede kale mugobero majwi akachiri kulimwiha akatoritori kakachiri kuyaka hodi ndakayima kunza achibalo amuterere baushirwendo mbuli kuti ndatimwe uti hodi kunze oku antera kuli mwenzu bakamba bama batata bakaleka kwiya chano chakachitika kubukoko nkubakahilide mangoleha ayo bonse bakateka matwi hodi ndakayindulula alimwi amusike kokuno omunene bakamba batata ndakaunka pesti ndakasika akali barabara lya muliro enipe ndakali kuyenda kuti tubone nabala kwa hakundihipa kujwiryalo ndakakwera kauno ndakhala alale amuswene munsi achiko tata ainda peo awo mpumwakhala bakamba bama ne mbubo ndakawira mpo ndakakede kaindijisika bibi mpeo swena munsi mudala swena munsi kuli mpeo awo mpokhala ulya sikale wati ula mpeo tatondehegwi kumuliro wala alunya ino antera amuliro awo kukede magwe gabatakambi kuti walomona bakamba alimwi batata bonse bakatalika kuseka ndakakwera kauno ndakakhalira munsi amuliro bakasanguna kundihipa mbamama bachihipa batata gwai ndiwe mwanangu chitwalo gasamu gogo bene barombwana bali mulupumbu bamwe ajika chimbi bana bailala bakanditembaula bamama aba bakali kukhala kwesu nkambo bakali bana butema mulumi wabo kusanguna nakahwa bakakwatwa kumbi oyo waba kwatwa munsi bakakhala biyo angwe myaka yobiro awalo wakahwa jindi eji bakali kukhala kwesu kwategwa tabayandi kukwatwa alimwi pemu awo bakandisekerera bonse ino ndiwe chibuka achisha wire kubuka wahira kuli amasiku
vakabuya batata vakati kundiita kuti achihankhambo ndakaulikidwe simihavo ndahira kwangu piya ndihako kuno kuti hikumupone kunzeriya kumupona chimbi kunyina pe ndakahwira ino kayichisikwa masiku ninzi ari yachitima mpochisikira kumonze ari mukuli basi liyenda apuzupa nikwari kutegwa anthera ndiwesi bukoko ingatwati anthera wachiri kuphaya makoko mumonze bakamba bamama kusika masikati aalotha chipoti kupota bantu banji bahikukubona mahumuhumu ino kabanyandwa kuti munthu oyu wakasikatiri ndakayingula kumane bakandaha ndakapambira mbuli lwendo mbulwa kapede jakapa kuti ndisike masiku bana basankhwa ni bakahwajwiri mbi anze bakabola apalo kundaha no bakahipa kuti ndakali ndimene bakandikopera kasima anyama yakayuma ihweredwe amako amayumu apuntere niyakali kukoya kutongoka niyakatongoka nsima nkhambo ndakirya chitana bwene mbuli kuti ala mulandu kuli ndimene nindakamana kulya twakakhala kuyoma mbuli kuti pamama bakandipona biya kuti mebo ndakakhala ayinda ng'onzi kuti kakuli wakatara muzumbwe ndakuyalira kale kuhyuli lili kunyika ingawa akona ng'anda yokwesu yakajisima hyuli obiro jibuye jakali chatatu ndakabasiya balaiha mebo ndakaya kwachona koti mubuza ukasuno atugole mpenawa tiyakuswangana limwi mwikiibola achindi mponawa mu Cibalo 3